Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga operator in tricycle sa Naga, abot 2 units na sana basado sa itinutulod na pag-amyenda sa City Ordinance 93-049. City Director Police Colonel Nelson Pacalso, sinugo ni Alcalde Nelson Ligacion, tutukan ang nangyaring pangahabon sa siyudad ni Naga. Siyam na katao arestado sa anti-drug bypass operation sa Ocampo, Camarines Sur. Babaeng backrider nahulog, naligis nin bus sa Bula, Camarines Sur, Gadan. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapaghatod, Bareta. Para gabos subuot magkaigwanin pagkakataon na makapaghanap buhay o rugna sa sektor kan transportasyon, itinutulod ngunya ni City Councilor Salvador del Castillo na limitaran sa 2 units na sana nin Trimobile ang dapat itagama sa lambang operator digdi sa Naga City. Ang kumpletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Sa Section 116 kang City Ordinance 93-049 obistado sa apod na Transport and Traffic Code of Naga City, pinaglilimitaran sana hasta sa 5 units in Trimobile ang kada maoperar kaini sa syudad, maging ini single proprietor, partnership o corporation. Alagad sa research ni City Councilor Salvador del Castillo, dai naman ini nasusunod. Huli ta igwasubot sa rong pamilya o operator na igwang 27, may 15, 10 o 7 units in Trimobile. Huli kaini, dihado man subot ang ibang gusto maghanap buhay sa paagi ng pagkuaning prangkesa. Base kaya sa pag-research ko sa mga records, ikaw mga sarong pamilya na nag-operate na ng mga more than 20 units. Ikaw mga 15, may 12, may 10, may 7. So, sailing ko, pero nadideprive man kayan si ibang mga taga-Naga na gusto man mag-engage yan sa linyang iyan ng industriya. Kumbaga dahil natataan pagkakataon, dahil nakupo na kan sarong pamilya o nadihado kan sarong pamilya pagruruganin, grant kan si franchise. Para matawan patas sa oportunidad sa siring na paghahanap buhay, pinagtutulod ni City Councilor del Castillo na emyendahan ang nasabing ordinansa asin gibuhon na sa ng 2 units in tricycle ang kada operator sa syudad. Ang nasabing ideya sa proponidong emyenda ang didiskuteron sa ipinaapod na public hearing sa aga sa paagi kang Committee on Transport. Nagparabakal ng unit, pero para pangarang kung kisay-isay, para masirkumbin si provision ka 93-049 sa 2007-024. So iyan ang gusto tang kurihiran igdi sa proponidong ining ordinansa na initially kung mapapwede, ilimit na lang siya sa 2 sa kada pamilya. Pero po, linawon ta lang, ang transport cooperative da covered kang prohibition na yan. Mientras tanto, sakaling maaprobara ng emyenda, asin gibo na sa ng 2 units in Trimobile sa kada operator, dahil man tulos-tulos ining ipapasunod. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, tubod man ang Presidente Confederation of E-Trike Tricycle Operators Drivers Association na dakol ang matatabangan kung madadagos ang nasabing plano. May follow-up report si Jerome Breeze. Maginan Presidente kan Federation of E-Trike Tricycle and Operators Drivers Association in Naga City na si Mr. Hill Belen. Aram naman ang sitwasyon nin pagkakaigwa nin sobra sa 2 units kan mga operators nin tricycle sa syudad ni Naga. An sa iyang mga bistado na may sobra sa 2 units, ani nabisuhan naman subot niya na mag-atindir sa public hearing kan Committee on Transport sa aga para madangog ang sendang lado. Kaya nga si mga sobra sa 5 pigimbitaran na tanganing mahiling masisa yung mga argumento kung taano. Tanang garastos man po iniyo. Nagbarakal, asin nagpaluwas man po baga ni itong amnesty, transfer. Siguro komplikadong maray. Sa city nagpaluwas ng transfer ng amnesty, si mga operator man na igwarang kwarta, nagbakal man. Asin nagutob man si iba duman sa pag-transfer.
Kunin kaso, ipasunod ang duwang units ng tricycle sa kada operators. Syerto man subot dakol na makikinabang digdi. Sa hiling ko gulpi ang manginginabang. Gulpi ang manginginabang basta masunod lang itong tamang proseso. Inihiling man ng city baga, tinitimbang man ang gabos. Siguro may nahiling digdiyo sa Arocaniyo. Kaya dahil man iniitutulak ni Honorable Badil Castillo kung mayo siyang nahihiling na kung pipira lang ang pwedeng manginabang digdi sa siyudad ng Naga. Sa public hearing sa aga, syerto subot ang aktibong partisipasyon kan mga operators ng Trimobile sa siyudad ng Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, pwedeng gibuhon kang sangguniang panglungsod kan Naga ang pagbawas nin budget sa mga opisina na daigi na gastos ang pondong pinag-alokar para sa mga proyekto asin programa. Ini ang reaksyon ni City Councilor Salvador del Castillo sa isyu kan dai subuot paggasto sa pondo na pinagtagama sa sarong opisina kan LGU Naga arog subuot sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Susog sa konsehal, kung dai nagagastos ang pondo, na dedehado subuot digdian publiko sa serbisyo na dapat nindang maresibi hali sa sarong lokal na gobyerno. Idinagdagpakan konsehal na dapat 85% kan pinag-alokar na pondo ang dapat magastos sa laog kan sarong taon. Ang pinaka-ideal na budget utilization rate, mga nasa 85%. Halimbawa, tinaangkan sa 1 milyon. Dapat within the year, magasto mo no less than 850,000 pesos. Para, gusto sabihin, itong serbisyo na maitatao kan 850,000 pesos, pinakinabangan kan mga namamanwaan. Padagos sa mga bareta, pinaboran ni City Councilor Jose Perez ang pagbanga kan opisina kan Arts, Culture and Tourism Office asin pagdesignar nin duwang makapot kaini. Susog sa konsehal, marhay ta na ilipat sa opisina kan Sepio ang Arts and Culture asin sa City Investment Board man ang Tourism Office. Ang Arts, Culture and Tourism Office o ACTO ang dating pinamamayuhan ni Mr. Alex Santos na pirang bulan nang nag-resign sa nasabing opisina. Maray po yan. Maray na piglipat sa Sepio ang Culture and Arts as in ang business, ang tourism man sa development office ni Mr. Ruel. Basically po kaya ang tourism is a business enterprise, lalo na niya na panahon. And ang Culture and Arts, practically mga events po yan na ang tamang-tamang opisina, iyo ang Sepio. Sa iba pang bareta, nakaabot na sa kaaraman ni Mayor Nelson Ligacion ang agrangay kan manamiento kan sarong Milk Tea House sa kalabaan kang Panganiban Drive na nagkapirang beses na subuot ni laog din parabon asin pinurbara na laogon giraray. Kinumpirmar ni Mr. Allen Riundanga, Pamayokan City Event Promotion and Public Information Office na sinugo na subuot ni Mayor Nelson Ligacion si Naga City Police Director Police Colonel Nelson Pacalso na aktwaran ang nasabing bagay asin iba pang kaparehong insidente sa ibang parte kan syudad ning Naga. Sa iba pang bareta, kinumpirmar ni Mr. Hill Belen, Presidente Confederation of E-Trike, Tricycle Drivers Operators Association sa siyudad ng Naga na nasusunod man kang mga para-trimobile ang pagpaparehistro kan mga nagpapasada kung banggi. Hagad lang ninda na daitulos maghali si mga taga-Public Safety Office na iyo ang naglista kan mga nagbabiyahe kung banggi. Ang kagayunan nga ni Duman, si iba na banggi na minsan mag-aray ng aga, pagka kaya nagpapalista na. Hanggang alas 5 lang sina Duman, ang mga empleyado man naman kampesa sa plaza, alas 5. Kaya sabi ko nga dapat sunodon man itong sa ordinansa. Kasi igwa ka mapambanggi, minsan madigdi, mga alas 5 na makayod. Pag mapalista, mayo na si personnel Duman. Kaya sabi ko, kung ano kalag sa ordinansa Duman, dapat sunodon makatong personnel na naka-assign Duman sa pagpalista. Sa pagbabalikan news break, 9 na persona, kabali na ang 4 na kababaihan arestado sa anti-drug buy-bust operation sa Ocampo, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation.
Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City, and enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Want to build a bright future? Now is the perfect time. Enroll at the Mariners Polytechnic Colleges Incorporated, the school that brings out the best in you. Experience excellence towards a bright future because here at Mariners, we educate, we train, we assist. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos sa mga bareta, nangapodan si National Food Authority Provincial Manager Jeffrey Baluyot sa mga parauman na ipabakal sa saindang opisina ang mga inaning paroy para makatabang sa saray na bagas kan probinsya na magagamit sa panahon na igwanin kalamidad. Sa presente, mantenido sa 19 pesos ang kada kilo nin paroy ang bakal kan NFA Camarines Sur. Ang NFA po is laging bukas para sa inyong mga produce, sa inyong mga ani. Tinaasahan po namin ang inyong kooperasyon na sumuporta sa ating mandato na maglagak ng mga buti ng pagkain para sa panahon ng kalamidad. Meron po tayong may pamimigay sa ating mga kababayan. So, ano lang po yun parang give and take. So, dali niyo po sa amin yung ating inyong mga produce at sa oras na inyong mga pangangailangan,
maaari po rin yung mapakinabangan din po ito. Sa satuyang police report, 9 na persona, kabali na ang 4 na kababaehan, arestado sa sinasabing drug den sa Banawaanin Ocampo, Camarines Sur. May detalles kayo sa report ni Jerome Breeze. Arestado ang 9 na individual matapos ang nangyaring drug bypass operation sa sarong drug den sa Barangay Hibago, Campo, Camarines Sur, alas 9:30 kasubanggi sa Panganod Canpedea, Camarines Sur sa Tabangkan Ocampo Municipal Police Station. Na-recover sa mga sospek na sinda J. Ojame, 44 anyos, drug den maintainer, Zaldi Manggubat, 50 anyos, Edmer Ayaw, 36 anyos, Justin Albert, 30 anyos, Albino Codillo, 50 anyos, Aina Baranda, 36 anyos, Maria Anjaneta Bubis, 28 anyos, Renalina Bursalo, 30 anyos, asin Angie Niebres, 38 anyos, ana 5 plastic sachet na may lognin pinagtutubudan shabu, kabali na ang drug bypass item, improvised tutor asin iba pang drug paraphernalias. Nasa kustudiya ngunyan kan PNP Ocampo ang mga sospek na natubang sa kasong pagbalgar sa RA 9165, one comprehensive dangerous drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, babaeng backrider naligis kang kasunod na bus na inot ng nakabangga sa Sainda mientras nayaon sa kalabaan kay National Highway sa Banawaanin, Bula, Camarines Sur. Aramunta ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Tulos na binawian ng buhay ang sarong nga babayeng backrider nin motorsiklo matapos sining mahulog sa sayang piglulunadan na motor asin maligis pa kan kasunodan na pampaserong bus sa kalabaan kan Maharlika Highway, Barangay Fabrica, Bula, Camarines Sur, alas 6 kasubanggi. Sigun ki Pulis Captain David Ulyeres, ang Deputy Chief of Police ka na PNP Bula, mantang pigobagtas ka na motorsiklo ang tinampo ni Herman Nacario, Jr. 58 anyos, sakay ang backrider na si Susana Nacario, 55 anyos, pasiring sa Banawaanin pili ka na mabudalan inikan na bus na minamaneho ni Arnolfo Villafranca, 45 anyos, hasta sa mahulog ang backrider asin maligis pa ini na nagresulta kan sa iyang paggagadan. Mantang nga nairiduman ang driver kan motorsiklo. Tulos mo na pigdara sa ospital ang driver kan na nasambitan nga bihikulo. Nasa right lane si motor, kasi rin inibig sa pili, halip ko sindaning eriga. Sir, ito po ay kayang Raymond Bus, nag-pick up siya ng pasahero duman sa shoulder, duman sa outer lane. Ini pong pa yan, ining motor, kasi rin sa pili. Ikaw nag-agi ng dakulang truck. Tapos bigla siyang nagbusil. Ito ba sir na makusugod? Nakilagan po yun yung driver kang motor. So tendency na bigla siyang nag-encroach sa outer lane. So dahil niya na malayan na itong kuyan, itong bus, itong Raymond Bus, palion naman na pingkinit po na sideswept ng dikit ining motor. So na nag-cross ng nagyuwang-giwang tapos nahulog po itong Nasa kustudiya ngunyan kan Bula Municipal Police Station ang driver kan bus tanganing sangatanin maninigong kaso. Mantang mayo pa manin update sa napag-ulayan kan pamilya kan biktima asin sa laduman kan driver kan bus. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Mga aspirante sa pagiging opisyal kang Central Student Government kan Naga College Foundation naglatag kan sa indang kanya-kanyang platform of government. Ang detalye sa report ni Junior Correspondent Christine Reyes. We will create a bridge from those systems, influence, and inspire students. And create platform for all of the students here. Sinda ang mga kandidato sa man iba-ibang posisyon kang Central Student Government kang Naga College Foundation na nagsimbag sa mga kahapotan kang kapwa ninda estudyante sa ginibong Meeting di Avance. Ang lambang na nag-aaspirar na opisyal kan College Student Council ang nagre-representar kan kada departamento. Ang layag party list ang solamenteng grupo na naglatag kan sa indang plano para sa masunod na administrasyon kan CSG.
Sigun ki Angela Ampongan, Editor-in-Chief kang Dinaga Collegian, organizer kang Meeting di Avance, importante ang harampangan para mas mabisto ang mga kandidato asin kung tano sinda karapat dapat sa saindang posisyon. Ang objective nito is that may showcase ng mga candidates kung sino sila, kung bakit kailangan silang iboto ng NCNs, and para malaman din ng NCNs kung ano yung mga plataforma, yung mga programa nila para sa NCNs. Para man kay Urjan Lozares, saro sa mga nagdala ng harampangan, dailang dapat puro taram, kundi ang sarong leader dapat may puso sa iyang ginigibo. Tinawan doon man ni Son Reboriano, Office of Student Affairs Coordinator, ang pagbisto, pagpili asin pagboto, kan mga magiging officers kang CSG, ang diretsyo kan lambang estudyante. Yung sincere na tumulong sa NCNs, yung hindi lang masalita, kundi yung ginagawa niya kung ano yung mga dapat gawin ng isang leader. First of all, if we're going to refer to the Constitution and bylaws of the CSG, one of the rights of the students is for them to practice their rights of voting their own student leaders, especially in the Student Supreme Government as well as the College Student Council. One of the primary importance is for their needs and for their rights to be heard by the administration, more on practicing their rights as well as hearing their thoughts and as well as the benefits of being a student in Naga College. Sa aldaw na Miyerkules, pipilion kan mga estudyante kan Naga College Foundation ang masunod na mga opisyales kang Central Student Government kan nasabing kolehiyo. Ini si Christine Reyes para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News in Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.